Kok wngkha mo je Tipra Motha bai BJP. Chwng oro naina nangani oro seat ni kok ya, oro ason baglaina kok ya, main khe chini Tiprasa ni demand no twi se. Hwnkhe chwng je demand no twi ato din chini borok rok no twi movement khaikha, sanlaikha, mukti khiklaikha, satungo himbo tok himlaikha, bike rally khlaikha. Khe tabuk porthom phainai chini demand tamo chwng mannai. Tam demand manwi chwng borok bai alliance wngnai, omo wngkha poila kok. Hwnkhe puila no chwng demand ni kok se chwng ma tubgranai. Secondly hwnkhe seat. Seat ni ro hwnkhe khe chwng 18 ta jitijak hwnkhe khe aboni pore se ja kisu ja wnglainani. Hwnkhe tabuk chwng nainai khe emon kisu seat tongo, jemon Ganganagar o chwng 66 vote bai harijak, tei kwbangma amtwi seat tongo kom vote bai chwng harijak. Hwnkhe chwng hisab mote nainai khe chwng prai 24-25 ta seat o chwng easy no jiti mano. Khe o jaga o twiwi bwchaui chwng tabuk alliance da wngnai wngya. Hwnkhe ses kok to bubagra se sanai, bubagra no kok lam bo chalogwi tongo. Chwng uram uram bubagra bai contact wngo, contact khaiwi bubagra no chini jeta bwkhani kok no chwng jana khoro bono ground report tamo tong, obo chwng bubagra no sao. Hwnkhe aboni mote no bubagra bo uansugwi naina hinwi chwng kha khlaio. Tobe ja kisu kok o khwna ba sonini bisingo no chini painai, karon nomination bo gana wng phaikha, khe bubagra kha khlaio, bo jeta uansugwi no Tipra hasteni joto Tiprasani bwkharokni kokno uansugwi no bo siddhanto nanai hinwi ang uansugo. Last e lukurokno tamo kok kwcharmung tong hinwi sir aboni twi? Last o ani lukurok thani kok kwcharnai. Chwng jesa phano bubagra je siddhanto namani, chwng aro no chwng ma tongnai. Tamo hwnkhe bubagra uansugwi no, chini Tiprasani kok kaham no uansugwi no bubagra bo yapri rinai. Tamoni hwnkhe khe tei kaisa kok ang nino oro kisa kwcharo sanani muchungo. Obo wngkha chini Tipra Mothano swbaina bagwi bo chini bisingo khoroksa khoroknwi borok tabuk kwbangma borokno chukli ri tongo. Khe kwbangma babe khai bo grouping meeting rok amtwi bo khai tongmani bo chwng chini moka khunju phai sok paikha. Khe a dik theke bo chwng jahate kebo o chokranto jahate kwlaiya twi chwng a phasing bo ma tongnai. Hingkhe kai omtwi bororok agini simino je bororok omtwi tabuk bo Tipra Motha phai khai tongnai, o bororok agi bo kubuni party o tongwi bo, bo omtwi no khaiwi phaikha. Bo omtwi kheno bororokno bo thokogwi bo phaikha. Sak baithang hamarini simi naio, dophani, jatini hamari bo kuno dino naiya, background chwng nai phaikha, obono nugwi phaio. Khe aboni bagwi no ang sanai naio, chwng bubagrano no naharwi ma khainai, bubagra simi Tiprasani kok sai tongo, tabuk bo muktwi khiklai tongo, chwng bono logi ri tongo, ebong Tripurani laibuma bo prothom Bidhan Sabha bo chwngno 13 jona MLA khaiwi tini chwngno birodhi dol bo swlamkha bo, tarpore ADC bo ekok bai bo khomota phaikha, tarpore cabinet o bo chwng minister rohorkha. Tarpore bo kwbangma borok chwngno tabukbo ukologo sorjontro khai tongo, aboni hoite chwng bubagrano logi rwui chwng ma yoknai ta. Na, obo chwng party ni bisingo chini bo chwng nojoro tongo, chwng alochona khailaina bubagrani nojoro already abo thangjak. Khe chwng jesa wng phano chwng chongmari paimani loge loge no ja kisu chini party o alochona ni madhyome chwng abo yapri kwrak khainai. Kebo party ni birodhita khai tongwi, party ni sorjontro khaiwi, party no swbainani nai tongkha khai, chwng abono kwlaisa khe yakarwi riglak, chwng kwrak kheno yapri romnai, bubagra bo a kokno sao, khe tamoni hwnkhe khe chwng thansa ma tongnai, bubagra ni kok bai, chwng bubagra no logi ri ma tongnai. Onek sorojontro wngkha 2021 ni hoite 2023 o bo onek sorojontro wngkha, tobe o sorojontro jottono bubagra no mechenwi manliya, jottono borokno kechen wngkha, tabukbo borokno chennai, tei sutrang chwng uananani kok kwrwi, je borokni nwng kok sakha, bini tongmungno, bini laibuma, bini rajnotik background jotto Tripura hasteni lukurok sio, ekai chwng nainai, bonobo chwng rajnotik bhabe no mokabela khainai. Okay, hambai sir.